Zimene zikuchitika m'masankho andale m'mayiko panopa zikudabwisa anthu pamene masiku osatana chipani cholamula ku Namibia komanso chipani cholamula ku Ghana chaluza Zisankho. Zina langa ndine Samavita tati ndionekire nkhani imene zachitika mdziko la Ghana pamene kunali chisankho cha president ndi maphungu a nyumba ya malamulo, koma chipani chosusa boma ku Ghana chawina pamene chipani cholamula chagwa pa zisankho zosatira za chisankhozi zimene zatuluka pa 7 December mchaka cha 2024 ku dziko la Ghana. Kumeneko wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimene chimalamulira kumeneko Mahumudu Bawumia ndi omwe anayimirira ngati presidential candidate wa chipani cholamula cha New Patriotic Party kapena kuti NPP, ndipo mkulu wina otchedwa John Mahama anayimirira chipani chosusa chotchedwa National Democratic Congress kapena kuti NDC, ndipo mkuluyo ndi yemwe wapambana pa chisankhochi. Koma zapereka chidwi ku Ghana pamene pa 8 December 2024 Bawumia amene anayimirira chipani cholamula anayimbira foni Mahama kuwayamikira kupambana kwawo, ndipo chipani chimene chimalamulacho chavomereza kugonja kwawo. John Mahama omwe ndi owinawo ndipo anali chipani chosusa boma anakhalapo mtsogoleri wa dzikolo m'mbuyomo, ndipo analuza kupita ku opposition yemwe anali mtsogoleri wa dzikoyo yemwe dzina lake Nana Akufo-Addo sanayime nawo pa chisankhocho kamba kuti anamaliza materemo ake okhala president wa dzikolo m'masabata oyamba a December mchaka cha 2024 mdziko la Namibia. Kunachitikanso chisankho chachikulu pamene anthu anavotera president wasopano ndi aphungu a nyumba ya malamulo, koma zinatutumusanso mayiko pamene president wa chipani chosusa yemwe ndi wamkazi anawina chisankhocho. Mafunso nkumati chikuchitika kwenikweni ndi chiyani pa dziko lapansi kuti zipani zolamula zikungoluza kwambiri mu zisankho zonse zimene zikuchitika 2024 and kwambiri zipani zimene zinali ku opposition kapena kuti mwinanso atsogoleri amene analamulirapo dzikolo koma anthu sanawavotere second term ndi amene akubwerera kuti azalamulire dzikolo. Tilankhule kuti anthu amangofika pakuti basi zawakwana kuti chichitike. Zina langa ndine Samavita, ndimapanga mavideo zosiyanasiyana pa YouTube. Panga chisankho chochita subscribe ndi chisankho chopambana kwambiri. Ngati mukuganiza kuti zachitikanso choncho ku Malawi, chitani like video hii. Auzeni anzanu za channel hii Samavita TV. Tionaninso mu video yotsatira.